Bueno, pues amigos y amigas, sean muy bienvenidos acá a otro video más acá en Canal de Aventuras Más 503. Pues acá amigos, haciéndoles este video, haciéndoles pues mostración de este hermoso paisaje, de este hermoso río. Acá como pueden observar, pues miren qué mansita esta agua. Se observa así, pues, pero cuando está norteando, pues se mira bastante turbia. Pues aquí pueden observar pues los rayos del sol que empieza a caer la tarde. Pues miren las nubes cómo se observan, qué hermoso paisaje. De allá pues tal vez logran observar lo que es aquellos palerillos de coco, pues allí es el tamarindo. Miren qué lindas nubes que adornan el mar. Pues acá los hemos venido con Rodrigo. Pues allá anda, miren, ve, anda de cacería, dice. Pues acá amigos, como pueden observar, pues siempre en la rebusca. Acá los hemos dejado venir pues con lo que es la hielera, atarraya. Pues miren, preparados. Miren, agüita, baterillitas para la noche. Pues cuma, pues esta cuma pues ustedes la pueden observar pues que puede ser cualquier cosa, pero no, ¿verdad? Es lo que es lo que vamos a hacer ahorita con esa cuma, Rodrigo. Ahorita vamos a ir a picar leña. Vamos a ir a picar leña, va, ok. Ajá, dame la cuma, pues. Quiero ver, pues a vos te confío más la cámara porque vos ya sos más camarógrafo. Ya venías menos la cámara, pues. Ahora me voy a encargar yo de conseguir lo que es la leña, véngate, pues. Vamos a ver si está seco esto, pues. ¿Cómo que no? Venga, terenga, dijo aquel, va. ¿Quién dijo miedo? Pues? Pues claro. Miren amigos, acá como pueden observar, pues esto no necesitamos de espinarlo, va. No. Porque como ya lo vamos a ocupar. Pero peligroso con esa cuma. Tiene mucho filo, va. Sí, tiene mucho filo. Ajá, así es. Pues acá amigos, así es como nos rebuscamos acá, pues. Venimos a ver si hay camarón. A ver, venimos, pa. Ajá. Pues, miren. Como dice el dicho, va. El que madruga, Dios le ayuda. Pues ahorita nosotros hemos madrugado a buscar lo que es la leñita. Mire, ve. ¿Cómo hay? ¿Leña? Sí. No, pues claro. Vengamos a traer un día aquí. Leña para el gasto, va. Sí. Oh, pero esto parece que está verde, va. Está verde. Sí, mira. Y así cree que no. Así cree que no prende. No, así no prende. Pero este sí está seco. Esa jale, ve, esa rama. Este que no me dé casaca, este sí está seco. Ah, venga, terenga. Miren amigos. Ajá, ¿quién dijo miedo? Pues? Ajá. ¿Cómo que no? Venga, sí, terenga. por ahí, dijo aquel, va. Miren. Miren. Me acuerdo yo cuando me mandaba mi mamá a buscar leña yo. Esto era llanto para mí, man. ¿Le daba pereza? Pero era cólera para mí, papá. Ahí está uno, ve. ¿Dónde? Ese. Este. Sí, no está seco. No. Esa rama, ve. Quiero observar aquella rama a ver qué pasa. Está verde. No, hombre. ¿Quiere ver que esté seca? ¿Ah? ¿Quiere ver que esté seca? Ahora sí, Ricky. Miren. Bien sequita, pa. Bien sequita. ¡Yahoo! Por ahí, dijo usted. Miren. Ahora sí, María. Miren. ¿Me vieron, barriquis? Así es como pues
Los hemos dejado venir temprano, pues. A buscar leñita. Para buscar leñita, va. Va. Sí, no. Ajá. Va, no. Va, no. No. ¿Sí? Miren. Ahora sí, Riquis. Mire cuántos pájaros. Son líneas, miren, ve. Son líneas de pájaros. ¿Ah? Son líneas de pájaros los que pasan ahí. ¿Oh, sí? Y cree que un pájaro llega a los Estados Unidos. ¿Cómo va a llegar a Estados Unidos y no tiene el mismo cerebro de uno? Pero si tuviera el mismo cerebro de uno. No, no, pues allí sí llegara. Allí sí llegara. Ah, pues llamo, es el pájaro yo. Ya. Quieta, quieta, déjelo, déjelo, déjelo. No lo Agarraste. quiere dejar. ¿Agarraste? Tuya era esa ropa, no. Que allá estaba, ahí estaba un... A ver si no alguien la ha dejado por ahí, que anda por ahí pescando, ¿no? No. Chirujo, de chirujo que es él. Sí. A ver, vengo, vamos a ver si hay. Pero mira que está bastante lleno. Sí. Pero el camarón sí pega desde las 6 para allá. Sí. ¡Hey, mire! Ve. Aquella. Sí, sí, sí. Bien sequita. Sí, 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 sí. Sí, aquí hay bastante leña, Ricky. Sí. Ahora sí, María. Ahora sí. Oiga, los pericos. Oiga. Ah. Quieto. No te me vayas a quebrar. Porque se quiebra. Quebrada, ¿verdad? Quieta, gata prieta. Lujo de leña también, ¿no? Lujo creas? de leña. ¿Mm? Lujo de leña, le digo. Claro. Miren, amigos. Quizás. Les apuesto que si la mujer mía viera esta leña aquí, créanme lo que la pique y se la lleva. A ella sí le gusta jalar leña. Y al rato les vamos a hacer un video Jalando leña. jalando leña. Un ratito. Saludos allí para el Chele Beto. Chele Beto. Marvin, pues va. El hijo de la Chele. Saludos allí, que se acuerden. Cuando íbamos a traer leña ya, que lo llevaba la abuela. Ese igual si era un gran vivo, le montaba la leña más pesada a las hermanitas de ella, de él. Y él llevaba los más chiquitos, le decía a la abuela que no aguantaba, le decía. Gran tipo. Solo por no llevar tanta carga. Por no llevar carga las de ella. Gran vivo. Y la leña más delgadita. Ajá. Y allá les tomaba el agua a los demás. No llevaba él. No llevaba. Él era vivo. Chele Beto. Gran cerebro, gran mente, Chele Beto. Miren, ve. Miren, ve. Solo leña de esta iban a 3. Ah, Solo leña de esta iban a 3. de toda clase de leña. Allá iban a la manglera. Allá pues de la Raquel. Ujú. Solo allí. Todas partes. Sí. Ah, pues. ¿Usted ya conoce todo esto aquí entonces? ¿Quién? ¿Usted? Ay, Dios, por lo que me está preguntando va. Siendo crecido yo aquí, papá. Digamos que esta es mi segunda casa, el monte. ¿Y el río es la tercera?
Estamos hablando, el monte es lo mismo con el río, papá, que en el río se ha creado uno. Río, laje, todo el monte, cangrejeados ahí para allá, ¿ves? No, hombre. Y cuando veía un cangrejo, no se lo quitaba. ¿Cómo? No te entiendo. Aquel, cuando iban a cangrejear, ¿Cuál Kevin? Marvin, ¿Ah? Chele Beto, ¿Qué pasa? no le quitaba el cangrejo. No, es que cangrejear nunca lo llevé yo. Ah, No lo dejaban ir. No lo dejaban ir a Chelebeto, cangrejear. no lo dejaban ir. No. No, que a él le gustaba. Ah, sí, hombre, yo les iba. Me hubiera gustado andar allá. Pero como estaba más pequeño. Dígale que se venga. ¿Ah? Que se venga, dígale. ¿Qué? Ya no se viene ya. ¿Cree? No. Ya le gustó el United States. Estate quieto, dijo la Frankie. ¿Qué zancudero ahí va? ¿Ah? ¿Qué zancudero? No pudieron. Yusnay, estate quieto. Los Julis Night, ¿cómo? Yusnay, estate quieto. Julis Night. ¿Cómo dijo usted? Los Julis Night, ¿cómo? Yusnay. ¿Cómo? Yusnay. Yunai. Los Yunai. Los Yunai está ahí, dijo la Tenchis. Ah. Sí. Ey, mentira, mentira, ya hice bastante leña, amigo. Je. Vámonos para allá ahora. Fueron. Vamos. Pues continuamos. Aquí, este. Ahorita, espérate, chele. No, hombre, María. ¿Cuál es este? ¿Sí? Ese sí está verde, va. Bien sequito. Bien seco. Yusnay, estate quieto. El corvo tiene mucho filo. Sí, no se lo vaya. Pero miren. Ajá. Bien, dijo miedo, pues. Miren. Ricky. Miren, ve. Miren, ve. ¿Vieron, va? Ajá. Miren. Jaja. ¿Cómo que no? Miren. Ahora ya debe estar más grande, va. Sí. Marvin. Ya. Ya está como el porte de vos ya. El porte mío más grande está. Sí. Pendiente ahí, amigos, porque les vamos a hacer un video ahí donde estemos camaroneando. Oigan, no se vayan a desactivar allí, pues. Siempre activos, amigos, siempre activos, los quiero. Con el apoyo acá de Aventuras, con Aventuras Más 503. ¿Entienden? Bien sequito están esos. Claro, pues. Bien, dijo Tunduruto. Por eso. El Peluso se olvidó. Hoy ya casi no dicen bien, dijo Peluso. ¿Y a poco? Yo Peluso tengo días de no verlo. Ni yo tampoco, no lo he visto hoy. A ver qué se habrá hecho Peluso. Ja. Por ahí debe estar el Sinjulul. En los estados ha de estar ya. No, hombre. Miren, amigos, si es que aquí hay leña. Aquí hay leña. Hay leña. Pendientes al próximo video, amigos, porque como les digo, vamos a hacer un video ahí pescando. Aquí, ¿me entienden? Miren. Salvadoreño que se rebusca, salvadoreño que se respeta, amigos. ¿Me entienden? Saludos allí a todos mis amigos. Espérate, me voy a componer la cabellera. Va, para que cuando les eche bocado allá, les eche pozole allá a los camarones, salgan. Pues, bendiciones, amigos, se les aprecia mucho de acá de Aventuras Más 503. Esperando, amigos, que les guste este video, que lo compartan, que los den like, amigos, pues esperando tratar de conquistar sus corazones, haciéndoles recordar pues lo que ustedes venían a hacer acá, a veces aquí al monte, pues que los mandaban a traer leña,
¿me entienden? Pues yo aquí ando, no ando trayendo leña, no que ando juntando leña para hacer el jueguito allí, pues para luego pues prepararnos para prenderlo en la noche, pues para luego camaronear. Va, póngale pausa ahí, amigos. Venga, vamos a quitarlo. Vamos a quitar las hieleras porque siento que se me metió una espina aquí. Oh, sí, es que no. Ahí está. Sí, pero me las voy a quitar porque siento que ando mucho hielo adentro. Mucho hielo. Pues miren, amigos, aquí pues ya tenemos el primer poquito de leña aquí juntos. Miren, pues luego vamos a jalar la demás que cortamos y que picamos allí para que estar preparados, ¿verdad? Para otro rato, ¿verdad? Dijo un cipote por ahí, ¿verdad? ¿Está preparado, verdad? No. Va, no. Se espinó. Miren qué espinas me había metido, ¿verdad? Aquí las mascamos para que ellas ya no vuelvan a molestar. No, hombre, esta leña lo va a durar prendida. Sí. Aquí voy para allá porque vamos a echar esta de más acá. A ver. Miren, amigos. ¿Vieron, verdad? Estamos preparados, amigos, ¿ok? Espero que les guste este video, que lo compartan, que los den like. Se les aprecia desde que de Aventuras Más 503, ¿ok? Bye, bye.